Helo, Mary Love Green dwi, a dwi mor falch bod fi wedi gwneud yn holl addysg drwy gyfrwng y Gymraeg a'n nghwrs yn y Brifysgol hefyd. Dwi'n meddwl bod wedi agor gymaint o ddrysau fi, a dwi ddim yn meddwl fyswn i'n gwneud y gwaith dwi'n ei wneud rŵan heblaw am yr iaith Gymraeg. Dwi bron yn siŵr fyswn i ddim. Da ni'n wlad reit fach, felly mae'r cyfleoedd gymaint a hynny'n fwy, a pa bynnag bwnc da chi'n meddwl i astudio, mae gwneud hynny drwy Gymraeg yn bendant yn mynd i agor drysau chi a cynnig mwy o gyfleoedd i chi. A mae yna hefyd gymorth gwych ar gael. Chi'n gallu cael grant o nes 2,000 o bunnau i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Be ydych chi'n aros amdano fo? Pob lwc yn y byd. Cymraeg!